Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 22, versikulo 2. Awan paggidyatan tinabaknang, kan tinapanglaw, agsipod ta agpadpada da apinarswa ti Dios. Papagayam, intay tenggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Naggapuam ka di. Apay anak kami suot ka manen. Naggapuak di tarwar. Ngem masurunag kadagiti ubing di tarwar. Apay akasurun mo ida. Aw-awagan daki din iti apo lakay. Anya ti dakes na aya. Katlakay kamot nga agpaiso. May saag a retired a maestro. Rumbang a sir ti iyawag da kanyak. Anya kalakit din ay alakay. No saan da ka basbastusan, baybayamon. No siyak, sana mabalin. Nabagbak nangag nga misuda. Rumbang laeng anangat nga tuak nga misuda. Ay unay kalakit din ay alakay. Ubing dagijay, iso abay-bay am ida. Anya ka diti ibagayo, apo lakay. May sakamet dodong. Jak kayat ti apo lakay nga awag mo kanyak. Ay, pasensya kayon, sir. Nailawan ko matan. Inton maminsan, dodong. Jak kayat ti apo lakay nga awag yo kanyak. Saan to ama ulit, sir? Nasayaat. Numangag ko pa'y nga awagan na kiti apo lakay. Ikaten kan kas houseboy ko. Saanan ama ulit, sir? Ikarik. Laglagi pom tayo ta, dodong. Sir, ti kayat ko, tadayita, tinakairwama. Apay ka di akasta ti lang am anaggapo di taunag, anak. Nailawan ko nga inawagan ni Sir Brando iti apo lakay. Isu aday jay, nakapungtot. Sang ka ibagakmot ngamin ken ka, sir, ti kayat na nga iyawag ken kwa na. Isu ka no, ti nakairwaman na. Apay ngay dagiti daduma dita. Saan mo't ama sapul nga awagan iti, sir? Mabalin mo't ti apo lakay. Wano uncle. Wano manong. Naanya nga ikat maestro nga rod. Di awagam latan iti kayat na. Wan man langan. Sino di naggapo dito'y balay? Jay ka arupa, bumulbulod iti libro. Anya, bumulod lang aro din. Manang kunanapay ka? Apay apalubo sa makastatiyawag na ka? Ay unay kan ay alakay. Man ano kat saan matadakas? No siyak, jak kayat. Baknang ta, masapul adayawan data. Saan data matabas bastusan? Panang bastos ti kasjay. Awan respeto da kada tao ang nakaadal. Isuda, awan ti at adal da. Ay unay kalakit din ay lakay. Madi ti kastang aramidam. Kasangay ko inton umay alawas. Masapol nga wisan ta amin nagagayam ta. Inton madanon day tangal daw. Dagiti kadila ang gagayam ta ti awisam. Dagiti ngay karupa ta. Di mo kadi idawisan. Nambarak ko ma. Di dagtupay aw-awisan no isuda tagkasangay. Kasano nga awisan da ka, no basit laang matisagana da. Tawan nga rod kwartada. Isu nga ro, dadyak kayat idang awisan. Ta saan amasukatan, ti ipakan ko kadakwada. Masapul ka di asukatan da ti ipakan mo. Day ta ti rumbang, Ursula. Jay mangawis kanyak. Isumat ti kayat ko ngawisan. Apay ka di akasta ka kadagiti marigrikat, Brando. Imbes ko maakaasyam ida. Awan lat sumgaradot-dot ko amang tulong kadagita amarigrigat, Ursula. Amumat dagiti kagayam ko. Inkay dawisan, tao may datumaray iti kasangay ko. Ilista tayo nga rod, sir. Tapno awan ti malabsan. Ay katwen dudong. Mapan ka kadagiti babalay da,
kat ibagam nga umay da inton kasangay ko. Wan, sir. Itamot laang. Mapanak iti babalay da. Nasayaat. Ngam na jay laeng nakalista dita. Saan mo abagbagaan dagiti marigrigat? Wan, sir. Inak nga rodan. Ay, nagalas ti ugali day jay alakay. Soron kun. Sang kaibagana ti marigrigat. Asino nga tati ibaunda no awan kami. Kasano nga tan ti biagda. Nay, ada ka mo't dito'y tiyandaan, Mare. Ay, uwan mare. Imayak man nakitsenda. Ay, kaslado mo ti ginatang mo. Madlaw na dagsan taawit mo, mare. Ay na, agkasangay jay amok. Adun to ti sangaili na. Agkasaangay gayam di amom amata pobre. Ay, kaasi ka nga rod ah. Kaasay? Apay mo't, Mare. Ay, kat siyempre, si ka man ang ti maturturan nga agluto. Kadag serbiduran no adun to ti sangaili ti amom. Ay, talaga akas ta ti katulong. Ay, numabalin lang ko ba nga umay katulungan na katumayak ah. Bay, Mare. Tano siyak to ti agkasangay. Si kanto ti umuna nga awisag. Nanang, nagadua pa ka ng daamo. Isu atulungan kan nga agluto. Sige man nga rod, anak ko. Madamdama, adun ton ti tao. At damot kit di inawis ni ma'am. Tapno mangisimpa iti lamisaan. Baglakit din ah. Ta saan asyak ti mangisagan ay ti lamisaan. Ngumno ni sir. Baon a baon. Uray na bambanog da tao. Apay, robot taya. Ay, nasaan kan nga agreklamo, anak ko? Anyang arod ngay, kat matangtangdanan tayo laeng. Uray nanang. Tao tayo mat amabanog. Nay, dagita aduan na batay. Ikargayo amin ijay ref. Saan nyo nga iyawit ijay balayaw? Ay, kasanungay ang makaiyawid kami, sir. Katnay, nagadupay lang dagita pinggan nga iinawan, kan dagita idalimanag at ugtugaw. Amok pa'y ngay. Ang mga nuin kayo kat iyaw awit dagiti dati tataw. Nabayag kami nga agserserbi kada kayo, sir. Ngam saan mi nga ugali ti agiyawid, iti saan mi akukwa. Adda ka din malagip yung nga inyawid may, sir. Isungarod niya ibagbagak. Dagiti marigrigat, no makakita da iti libre amakan. Alain da, taawan ti kananda. Ay, saan nakakasta, sir? Awan pa inyawid ko, nga awan ti pamalubos yo. Para kanyak, saan anaimas nga ipaunag ti taraon, no liblibasan. Dinak man pagkatawaan, sika akatulong. Ay, una yun. Baknang nga imot. Nagawid ka mat kaya, mare. Nalpasan ti kasangay ti baknang nga amaw. Nalpas idikalman, Mare. Jak nakaawid idikalman, taaduunay ti inasikasok ijabalay ti amok. Awan sapain payawid na ken ka. Apang ramanan dagiti kabalay mo, mare. Ay, imot ti amok, Mare. Saan da kaya ti agparanod? Anda ngamin kasta baknang. Isuda ti addaan, ngam imot damot. Maanyangay nga rod kat, kukwa damot. Sa bagay mare. Pinaabangam ka di libro nga inala di karo ba? Saan? Impabulod ko lang. Saan ka di nga imbagakan ka? Adi ka agi pabulod iti oray anya na awan ti abang na. Anuam ayati ado a kwarta. Awan mo ti bibi agam. Taad da amin ijay abroad dagiti anak mo. Sobra mo't di pensyon mo apaggatang mo iti kanam. Ado, ti pakausaran ti kwarta, Ursula. Retired ka mat, ngam awan ti amom. Ay, unay kalakit din na ya. Kwarta la ti adda di ta panunot mo. Apay, maitugot mo dagita no matay ka. Agtal na ka man dita, sa anak pa'y amatay. Kitain nak, nagsalagi sagak, saan ka rin?
Saan asimrak ita ni Dodong tagurigor, ma'am? Anya nga rod ngay, di tayo mo't mapilit nga trabaho no masakit. Numano nga aldaw tilangan na, bawasan tayo ti sweldo na. Ay, nuday tati ko nayo akat awan mabalin mi, sir. Ay, sige, inak pa ijarwar, tadyak pa'y nakadalos ijay, sir, ma'am. Mapangka! Ay, unay kalakid din ay alakay. Masakit jay tao, di mo lakasyanan. Anya nga iti amok, ang mga nagpampambarlaang. Kasta dagiti marigrigat, Ursula, nalaing dangag pambar. Agam no siya, di dak malilaw. Amom ka di ati tao nga awan panagtalag na itipada na tao. Kat saan mat ang mapagtalkan? Di nagmanibilbilang kadakwada, Ursula. Awan ti inalilaw ko, taadumat ti kwarta. Anya nga tano mabaliktad ti pasamak. Kat si kamat ti agbalin ang marigrigan. Tila mapampanunot mo, Ursula. Kasano ko maamapasamak na ita? Saan ka mabalin niya grigat? Gaputa ado ti kwarta kiji bangko. Nukas pangarikan ko na. Anya nga ta. Agbiag tangata akas kadakwada. Naituding abak nang ta. Ken naituding met amarigrigat da. Saanen amay babawi pa'y data? Simkan lang iti panunot ko. Tanukit kita ida. Naragsak da. Kaslaawan parikot da. Mangaglata ti katawa da. Nang runa no adda da iti unag ti babbalay da. Saan amabiyag ti tao iti katkatawa laeng? No diket, agbyag ti tao babaen iti kwarta. Ha! Magatang aya ti katawa ti masapsapol mo. Daytoy ka di ti dalan nga agturong iti sityo uno, kabsat. Kabsat nga. Sir, kunam kabsat kunam kitin iti may sa retired a teacher. Pasensya kan, sir. Oray siya kat retired judge sakmat. Agam saan ko nga obligaan ti tao ang mangawag kanyak iti judge. Anya? Retired judge kayo? Wen, kabsat. Amom no apayadyak kayat nga awagan dak iti judge. Agpapada tayo amin a pinarswa ti Diyos. Marigrigat man wano di adal. Nabaknang man wano pobre. Nayanak tayo alamo-lamo. Awan tinagsapatos anayanak. Awan ti nagsapatos anayanak? Kunam? Ken uray kasano ti kasasaan tayo iti biyag. Inton matay tayo. Pada-pada ang maikali tayo. Ti adal wano kinabaknang. Kat mabati dito'y rabaho ti daga. Mabati iti rabaw ti daga. No sumaklang tayo iti apo. Saan nga adal, wano kinabaknang ti pagibasaran. No diket tinasayaat anaramidam iti padam a tao. Itaman pa'y akas ta teacher ti asawa. Nakaululimag. Kan kasla mariribukan. Asit gakman kiti. Brando, anya ka diti pa kariribukam. Adda ngamin nakisarita kanya kitay a retired a judge. Anya timbaga na. Imbaga na, ano sumango tayo kano kini Apo Diyos. Maukom tayo, babaen itinaramidan tayo. Husto ti kunan nalakay. Anya nga iti ibaga tayo iti apo ang naaramidan tayo no awan mat. Di tayo mabalin alastukan ni Apo Diyos. Dayjay a judge, tinangsilaw iti kapanunutak. Anya nga ngagpaiso ti bagak iti apo, ang naaramidan.
Nay, sir, sobra mo tintadyo asweldok. Saan na sobra dayta? Talagaan ni nayunak. Uray ni Dodong, nayunak matisweldo na. Ay, kasta ka di, sir. Ay na, agyaman kami, taing nga to yung tisweldo mi, sir. Naragsak ka kati, Unay-unay, sir. kat manipod ita. Saan na kun akas itisigod anaimot, kanaunget. Ay na, agyaman kami unay, sir. Naragsak ka mo't ita. Ah, Mabalin ama amuan tiga puna. ay, kwa ma'am, ingato ni Sir Tisweldo mi kan ni Dodong. Kasta ka di. Isumot lagayam Diyak ngamin ninamnama nga ingato na Tisweldo mi, ma'am. Ay na, karbangan nyo dayta. Gaputa na bayag kayon nga agserserpi kada kami. Dandan ni kasangay mon, saan ka di? Itaman pa'y anasakbay ka mang lagi, piti kasangay ko. Kaya't kukumanga agpadayata. Ket ayabanta amin nakarubata. Ha? Ulit man tiimbagam, lakay. Husto ka di tinagag ko. Wen, Ursula. Ayabanta amin nakaruba. Saan ko napilpilyan ti awisag nga o may makipangan? Kalanglang ko, dagiti marigriga. Agyaman nak, Diyos ko. Tanaka amiris matlaang to'y asawa. Agyaman nagkada kayo, kakabsat. Taimay kayo dito'y balayme. Ken, kayat ko adumawat kada kayo iti dispensar, ta iti kanlabas, ket saan anasaya at timpagpakita kada kayo. Ita, saanen kakabsat, agsingsing pitakon, aggagayam tayo kumaamin. Agyaman naglunay kada kayo, kakabsat ko ida. Dito'y abiyag, pinarswa na tayo ni Apo Diyos apada-pada. Awan ko ti idadaduma tayo, akas pinarswa ti Apo. Papagayam, titan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.